Corona virus ni bagai bawa pasing keribur haino samung keri ni bagai kotor jungja nangai tong manchi athani chi kobal hamini jero chakrang bodok josio saimaka kanchanpur buka hachini sakhan chalbon kamini saleramni ni nok achomsa wati nabra phamani bagai nok gano phangsa bufang tongmoni bayoi tongjanai nok bai thangka asuka kotor birman acheke boni ni khunga tabo haino samung biar yang ayang thangame athani chi omhai kotor jungja acheka tamo khaine keriborok ba chana nongna ajimaya tabuk bahai ke tesa nok tangnai wana jak mama boni no beke nang bono bai putle nang le bor no ode tong nó nó mát tông ha khách không mấy cái bom phẳng theo bốc quay chụp về ba cái mắm phẳng然后到了在这么弄把呗被他给么办开不开开呀按了人人啊捉摸nó mát tông被他弄把他呀嘞